Jan lawa ma Oliki li kama tawa utala li tawa kepeken soweli tawa. Ona li kama tawa jan pi sona mute li toki e ni: Jan sona, o toki e ni tawa mi. Tenpo kama la mi pilin pona ala pona. Mi kama moli tan seme? Jan sona li toki e ni: Jan lawa o, sina kama suli li wawa. Sina anpa e jan ike sina ali. Sina lawa e ma e telo. Jan ala li ken anpa e sina. Taso, sina kama moli tan soweli tawa sina ni. Soweli ni li pona tawa jan lawa Oliki. Jan Oliki li pilin pona ala. Taso ona li toki e ni tawa jan utala mute ona: Jan mi o, pana e soweli ante tawa mi. O weka e soweli ni tan poka mi. Mi wile ala tawa kepeken ona. Mi wile ala lukin e ni. Taso, mi wile e ni, ona li pilin pona. Utala li pini. Tenpo sike mute pini la, jan Oliki en jan utala mute ona li moku li toki. Jan Oliki li toki e ni: Soweli tawa mi li pilin pona ala pona. Taso, ona li kama sona e ni. Tenpo suli pini la, soweli ni li moli. Jan lawa li pilin nasa li toki e ni: Soweli mi li moli. Taso mi li lon. Pakala, jan sona ni li ike li nasa. Mi wile lukin e soweli moli. Jan Oliki li tawa li lukin e soweli moli. Ona li kama tawa soweli moli ni. A, akesi linja li lon soweli moli. Ona li moku lili e jan lawa li pana e telo moli. Jan lawa li moli tan ni kin.